Panjhennengngan mènabi parappa'na cè' rajâna masalah, ca'èpon. Mènabi parappa'na cè' rajâna masalah. Sabisa cè' nambhâ'na atè nèka ponapa? Abâ' nèka. Ta' langkong. Bâ'-abâ'ân ka'dinto mènabi parappa'na andi' masalah, jhâ' sampè' nyala'aghi takdir bân cem-macem. Tapè berusaha dâ' remma kaangghuy bisa menenangkan atè. Atè nèka mon tennang, di-budina narèma ka takdir. Kèng mon takdir sè malolo èkèr-pèkkèr, ma' dâ' iyâ, yâ. Padahal engko' la dâ' iyâ. Ta' marè nèka. Atau ada yang memusuhi kita. Jhâ' ko' korang apa ka tang tarètan? Jhâ' rowa mon bâdâ apa engko' sè nolong. Empèyan semakin berpikir seperti itu, semakin tidak selesai masalah. Tapè mon sampèyan berusaha untuk menenangkan hati, hati èpatennang bân sampèyan. Marè nèka tennang, san la tennang, dâteng, bah, patolong Allah. Ongghuwân. Selama ini ada rumusan ulama ka'dissa', jhâ' kanyanyi malolo, sampèyan, tombo ati. Èkanyanyi. Sana paghi' ètambâi mangkèn, re, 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 re. Bâri' ghi' bâdâ re, re, re. Ana nyanyian tombo ati, kok. Bâdâ sè ngoca' sènga'. Kaulâ la ngamallaghi, yâ. Kaulâ mon parappa'na sompek maca Qur'an, ma' pajhân sompek. La ghânèka sampèyan maca Qur'an parappa'na sompek. Punten, gitu. Mon maca Qur'an sampèyan parappa'na sompek, sompek sampèyan. Tapè sampèyan mon jhât istiqomah maca Qur'an, parappa'na sompek sampèyan jhât bâjâna maca Qur'an, maca Qur'an, dhâddhi tamba. Tapè sampèyan adhânte' sompek sè maca Qur'an. Dârâ, dârâ, dârâ. Betul, betul, betul. Terjadi, betul? Terima kasih. Jadi memang untuk menenangkannya memang sulit loh, Pak. Ada yang bilang, "Nèka kaangghuy tennang, Abah." Lah napa, kok pèlè, kok? Apolong bân orèng saleh. Mengapa sompek nèka pastè kan bhâkal èlang mènabi apolong bân orèng saleh? Karena begini, orèng saleh panèka, atèna nèka orèng anyambhung ka Allah. Bila orèng nèka nyambhung ka Allah, akan orang itu akan menjadi pusat, salah satu pusat perhatian Allah. Èoladhi bân Allah. Jhâ' ghânèka la nyambhung. Sambi mboro nambâ, kan nyanyi, "Aku dekat, engkau dekat. Aku jauh, engkau jauh." Kan sènèka. Jadi, mon kita ini mendekat kepada Allah, Allah semakin mendekat.